Juah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan, i ja pe kita si banci ngidah dingen naksiken kerna bahan sermonta enda, mera-mera kita kerina banci tersampat, terbangun i bas kebenaren Kata Dibata, dingen tuhu-tuhu kai si ibaba kami sekali enda banci erguna nambahi pemetehta kerina kerna bahan sermon khotbah Minggu tanggal 3 April 2020. Kekelengen ni Tuhan, mari ras kita kerina ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, melala bujur Bapa, i bas paksa enda ate kami guna niarken dingen pebelangken kinirajanNdu, guna arah kebenaren KataNdu, arah media enda Tuhan, Kam si masu-masusa, KataNdu pe Bapa, Kamlah si masu-masusa, maka banci tuhu-tuhu idah kami kemulianNdu, keagungenNdu i bas kebenaren KataNdu. Terpuji Kam Bapa, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, i bas minggu enda, invokasionta, ia itulak dingen igombangi, igengkenna kiniseran ras si mesui ciga ate kalak, ngenehen ia, la iergaken, la lit si mperdiatekensa. Jesaya 53 ayat 3. Nats bagian ogenta ibuat i bas Padan si Ndekah, e me Jesaya 43 ayat 16 seh 11. Bagenda kata Tuhan man banta ayat 16 seh 21. Nai ibahan Tuhan pasar arah tengah lawit, sada dalan arah lau si ergalumbang. Iteguna tentera si mbisa kempak kebenen, gereta perang ras kudana si melala ampar ia kerina, lanai keke mulihi bali ras sumbu lampu si inempeti. Amin bage gia, nina Tuhan, olanai inget-inget kai si enggo ndekah jadi, la padah ipegedang kerna kejadin si nai-nai. Nehenlah kejadin-kejadin si mbaru si nandangi Kubahan. Situhuna genduari pe enggo mulai jadi. La kin idahndu e? Kubahan pasar arah gurun pasir, janah lau belin maler i je. E maka, rubia-rubia si meliar pe ipehagana Aku, bage pe biang kerangen ras perik unta, sabap Kupepaler lau i bas gurun pasir, gelah lit inemen man bangsa pilihenKu. Bangsa e jine enggo Kutepa man gunangKu, lako ngendeken puji-pujin man bangKu. Enda me ogenta ras nats khotbah ibuat i bas Pilipi 3 ayat 4b seh 14. Pilipi 3 ayat 4b seh 14, bagenda kata Tuhan. Adi lit kalak erpengakap maka banci ia ernalem nandangi adat-adat si teridah, bancin aku erpengakap bage. Aku isunatken asum umurku 8 wari, aku tubuh selaku kalak Israel, suku Benyamin, janah kalak Heber asli me aku. Kerna ndalanken undang-undang, kalak Farisi kap aku, janah perbahan tutusna ateku ndalanken undang-undang e, kugasgasi pe gereja. Bicara sekalak jelma banci rembak ras Dibata arah ndalanken undang-undang, aku me si labo pernah ersalah. Tapi kerina si nai kuakap untung, genduari kinirugin kuakap erkiteken Kristus. Labo kerna si e saja, tapi kai pe kinirugin kuakap rimbangken si meherga e, e me penandai kerna Yesus Kristus Tuhanku. Erkiteken Kristus enggo kuambekken kerinana janah kupedirep si e kerina sampah-sampah, gelah banci kudat Kristus dingen tuhu-tuhu ersada aku ras Ia. Lanai bo kuusahaken ngerembakken diringku man Dibata arah ndalanken undang-undang, tapi aku enggo rembak ras Dibata arah kinitekenku man Kristus. Dibata jine si enggo ngerembakken aku kempak diriNa erkiteken kinitekenku. Sada ngenca sura-surangku e me gelah kutandai Kristus dingen kugejap kuasa kekekenNa, janah ikut aku ngenanami kiniseranNa dingen bali ras Ia i bas kematenNa, alu pengarapen maka aku ipekeke Dibata i bas si mate nari ku kegeluhen. Labo kukataken maka aku enggo ndatken si enda ntah pe enggo serta. Aku tetap erpala-pala guna ndatken pemere si enggo isikapken Kristus Yesus. Guna si e me aku iteguNa janah ijadikenNa jadi sikerajangenNa. Situhuna, o senina-senina, labo aku erpengakap maka enggo aku ndatken pemere e. Tapi sada ngenca kubahan, e me ngelupaken kai si arah pudingku, janah erpala-pala ndatken si arah lebe. E maka pinter aku kiam ku tujun guna ndatken pemere e. E me pendilo Dibata guna kegeluhen i Surga, si ipesehNa man bangku arah Kristus Yesus. Kekelengen ni Tuhan, enda me bagin nats renungenta, janah i bas paksa enda banci pe sieteh, i bas kegeluhen genduari enda, guna ndatken kesenangen-kesenangen i bas doni, melala kal jadi perayakenta. Terutama lebe i bas barang-barang si ipake kita, kualitas ori ras produk limited edition jadi perayaken nterem kalak. E maka, guna ndatken si e, perjuangen pe melala ibahan, sebab pengarapen arah make barang kualitas ori ntah pe si edisina terbatas ijadiken ntah pe limited edition, melala kal ianggap jadi menaikkan derajat, menaikkan kehormaten kalak si makesa. E maka, payo ntah lang cara guna ndatken si e lanai jadi persoalen. Yang penting banci idatken ras nterem kalak erlumba guna ndatkensa. Kekelengen ni Tuhan. Banci siidah arah nats renungenta, maka surat Pilipi itulisken Roma tupung ia i bas penjara. Jadi inti pemberitaan arah kitab Pilipi enda adalah keriahen erkiteken nandai Kristus alu payo. Jadi, kitab Pilipi enda itulis i bas tahun 62. Jadi, kota Pilipi enda kota si sangat terkenal indah, ibangun Raja Pilipus si ngerenovasi kota enda jadi semakin indah ras nterem kalak tading i je. Kekelengen ni Tuhan, arah natsta enda, banci siidah dua hal si itulisken Paulus, e me penulakenna nandangi hal-hal semu, ntah pe hal-hal si tuhu-tuhu nyata, tapi la ula min e jadi perayaken. E me, kekelengen ni Tuhan, maka i bas paksa enda uga Paulus nuriken kerna kebanggaan-kebanggaan si hal lahiriah, misalna derajat status kehidupan, ntah pe kai si mengikuti kita, enda nina Paulus, lanai jadi perayakenku nina. Ndube Paulus pe ngayaki hal-hal si bage nge, seh makana ia pe banci sempat jadi memusuhi kalak Kristen, erkiteken kalak Kristen dianggap bidat erkiteken penandai kerna Kristus si lenga payo. Jadi alu bage maka nina Paulus, adi kerna hal-hal lahiriah, melala kal si man banggankenku nina. Aku kalak Farisi i bas ndalanken undang-undang. Aku suku Benyamin, aku keturunan Heber asli. La lit istilah percampuren darah i bas ia, mulai kin nini-ninina nari ia asli kal kalak Heber. Jadi alu bage kekelengen ni Tuhan, maka enca nandai Kristus, maka hal-hal lahiriah e kerina ianggap Paulus jadi hal si la penting. Jadi hal si nina kuanggap sampah nina. Erkiteken kai? e la mbabai kempak kegeluhen si tuhu-tuhu. Jadi kai si jadi perayaken Paulus, e me uga ia nandai Kristus. Enca kin ia jumpa ras Kristus, maka tuhu-tuhu hal lahiriah enda ndai kerina lanai akapna penting. Erkiteken nandai Kristus semakin benar, enda jadi perayaken Paulus. Jadi alu bage kekelengen ni Tuhan, maka ngendesken diri kempak Kristus, bage pe ku bas pelayanen Injil, maka tuhu-tuhu e jadi keriahen perayaken Paulus. E maka, guna ndatken kehormaten sebagai murid Yesus, sebagai bagian dari jemaat yang kudus, maka ia ngendesken diri kempak kerina kehinaen i bas doni enda erkiteken Kristus. Jadi alu bage, kerina hal-hal lahiriah labo saja meherga ibandingken Kristus, tapi pe rendahsa kerina e adi e kin ibandingken ras Kristus. Enda me si iberitaken Paulus man banta sekali enda. Jenari, kedua si jadi perayaken, si jadi inti i bas nats renungenta adalah kai si jadi perayaken, harapen, ras tujun Rasul Paulus i bas kegeluhenna, enda ayat 9 seh 14. Jadi alu bage arah nats enda, banci siidah kai si itadingken Paulus ras kai si igelemna alu nteguh, e me Kristus ras sura-sura Injil i bas kegeluhen si tep-tep wari. Jadi alu bage, maka kai si iayaki Paulus, e me ketedehen ras perayakenna e me ndatken Kristus ras kerina kai si iajarken Kristus i bas kegeluhen. Jadi alu bage kekelengen ni Tuhan, maka kita kernep i lebe-lebe Dibata adi la kin ibenarken, sebab kita ersalah. I ja pembenarenta adalah arah kinitekenta nandangi Kristus. E maka lit i bas Kristus, e me si mehergana ras lalap jadi perayakenta segedang kegeluhenta min. Jadi alu bage maka nandai Kristus dingen gejap kuasa kekekenNa janah ngenanami kiniseranNa, e me jadi keriahen. Sebab sura-sura Paulus, maka pengudusan ras pembenaren i bas Kristus arah kuasa kekekenNa tuhu-tuhu enda me si membenarken kita. Jadi alu bage, erkiniteken nandangi Kristus enda me satu-satunya jalur untuk ndatken keselamaten. Sebab arah ogenta ndai i bas kitab Jesaya pe ndai isingetken, maka Tuhan enggo madanken, maka keselamaten si tuhu-tuhu, pembenaren si tuhu-tuhu lit i bas Yesus Kristus. Jadi alu bage kekelengen ni Tuhan, maka marilah enda min jadi perayakenta ka pe, enda min jadi sura-suranta, ras enda tuhu-tuhu jadi harapen i bas kegeluhenta, uga kita berkenan di hadapan Kristus. Sebab keleng ate Kristus tuhu-tuhu e ngenca si banci membenarken kita ketika kita tek man Kristus ras tuhu-tuhu nggeluh semakin benar sue ras kai si iajarken Kristus man banta arah kebenaren Pustaka Si Badia. Jadi, alu bage kekelengen ni Tuhan, maka mari kita kerina enggo nge meriah nge siakap jadi kalak Kristen e. Dingen tuhu-tuhu idilo iatanken jadi serayanna, enggo nge arah segenap hati kita tutus i bas ngelai, sebab tutus ngelai e memang latih dingen mesera, tapi seran nge adi la kita tutus, sebab bagi Paulus ndai maka kupala-palai kerina asa gegehku, seh ku garis batas guna ngayaki Kristus, gelah nggejap aku i bas kekeken ras kematenNa, maka bage ka me kita kerina enda kekelengen ni Tuhan. Jadi alu bage arah kata enda, arah khotbah mingguta sekali enda kita iingetken, kai nge si sedekah enda meherga siakap. Enggo nge siidah uga bedana kerna hal lahiriah si iayaki kita sedekah enda, apakah status, apakah kehormaten erkiteken kepemiliken, apakah gelar e jadi perayaken man banta, tapi sekali enda nina Paulus, mari dage ayaki pengenalan yang benar akan Kristus, maka alu bage i bas berubahna cara pandangta, berubah cara pikirta, berubah cara tindakta i bas selaku kalak Kristen i bas doni enda. Terpuji gelar Tuhan, maka enda me bagian renungenta i bas paksa enda, Tuhan si masu-masu kita kerinana. Bujur, mari ras kita ertoto. Terpuji Kam, Tuhan. Pemahamen kami banci denga lengabo mbages kal, Tuhan, tapi pengarapen kami sekali enda reh bagesna me pemahamen kami, maka alu bage, Tuhan, kai si sedekah enda iayaki kami, tapi genduari tuhu-tuhu nggit kami nadingkensa si la payo e si sedekah enda jadi perayaken, jadi ambisi man kami erkiteken pengenalan yang benar akan Kristus. Maka alu bage Tuhan, bagi Paulus i bas penjara pe ia, pang ia tetap nuriken kerna keriahen erkiteken Kristus. Bage kalah kami, Tuhan, kerina berubah erkiteken pemahaman yang benar erkiteken Kristus. Terpujilah Kam, Bapa, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto man bandu. Amin.